Ki te ao mātauranga, ko tōna 200 kaiārahi o te ao mātauranga Māori mai, tauiwi mai anō rā hoki i hui kotahi i raro i te kaupapa o Te Aka Pūmau i ngā rangi tata nei. Ki te wānanga i te whakamana tonutanga o Te Tiriti o Waitangi, ahakoa tā te kāwanatanga whakataha atu i taua taonga whakahirahira. Hei tā ngā mātanga o taua hui, he mea nui ki a rātou te whakapau kaha ki ngā ākonga Māori me te whakarauoratanga ake o te reo Māori. Ngā rāngai mātauranga me ngā iwi rangatira. He mana kohi tō te Tiriti ki tērā pito, ki tērā poto, ki tērā rohe. Ka whakaōhiti mō ngā whakahou a te kāwanatana. Ko te Tiriti tērā, erangi he tuakana tāna, ko te waka minenga. Ka panaia i te Tiriti o Waitangi ki waho i ngā kura. The concern is that that is being eroded and it's being tampered. We are in a very racially inequitable space within education. Ko tētahi o nā rautaki hou ka whai ai rātou, kia kawe atu he hua hei painga mō to rātou ake kura. Inā ka, ka puta mai te kōrero a te kāwanatana ki te ao Māori, anei te kōrero hei pere atu i tēnā kōrero. I reira rā ka whakaputa ā tātou kōrero, ā tātou narratives, ā, e taea e te whakahē i nā kōrero a te kāwanatana. I miramira ko ngā kōrero o te rangahau mana taurite kei hea e whakaatu ana i ngā kūraruraru mō te akonga Māori. Equity is not just about closing gaps in achieving somebody else's aims. Equity also includes our inherent right to determine our own distinct outcomes and pursue them on our own pathways. E ai ki te Minita Take Mātauranga a Erica Stanford, kei te ū tonu ia ki te Tiriti me te whakarauora anō i te reo Māori, heoi anō hei tā Jepson, Māori leaders, insights of how inequity might be addressed. Me kōkiri tonu te mahi. There's a lot to be celebrated in the positionality of Te Tiriti o Waitangi over the last 50 years and we're not prepared to let that be eroded away. Tēnā taki noho tahi me te, me nā kaiako ki te wherawhera he aha te huarahi e tika ana mā tātou. He mātaurana rā tō rātou. And e taea e rātou te tutuki. Ko te whakamātautau nui, me pēhea nā kura e tahuri ai ki ngā rautaki hou hei hua mō te huarahi kei mua. Line Nito Itupou, Te Karere.